Pamiarsa, rahina Sukra nemonin rahina purnama kapat, panyuunan pamedek umat Hindu ngaturang sembah pangubakti ring Pura Pujawali kaping selaé Pura Ekawira Ananta Serang, Banten. Tetujonnyané mangda prasida molihang karahayuan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa. Rahina Sukra nemonin rahina purnama kapat, panyuunan pamedek umat Hindu ngaturang sembah pangubaktian ring Pujawali kaping selaé Pura Ekawira Ananta, Serang, Banten. Kawéntenan umat Hindu saking makudang-kudang wewidangan sumeken pisan ring sajeroning ngaturang sembah pangubaktian. Pujawali kaping selaé Pura Ekawira Ananta kapuput olih Ida Pranda Nabi Putra Sidemen saking Griya Ciledug antuk panta kanistamaning madya utama nganggé srana caru pancasata. Rauh taler Ida Pranda Nabi Putra Sidemen muput ring banten caru pangurip bumi. Ring galah inucap taler rauh pakuluh-pakuluh sajebag Provinsi Banten saha pakuluh Pura Mustika Dharma Cijantung. Ring sajeroning éédan pujawali antuk paruman prawartaka ngayah majajaitan olih Serati Banten, Dharma Tula ajahan agama Hindu, saha Santi Puja internal Pura Ekawira Ananta. Silih tunggil prawartaka Banjar Serang, I Wayan Gede Darmayadi maosang, malarapan pamargi pujawali puniki kaaptiang umat Hindu sida molihang karahayuan tur karahajengan sayan guyub miwah santi. Purnama kapat, Pujawali Kahyangan Agung Pura Ekawira Ananta yang ke-25.04. Jadi, 25 itu adalah sejak ngenteg linggihnya, jadi udah 25 tahun. Kalau 04 itu kita juga di sini madué purana, jadi yang udah keempat, tahun keempat. Nah, jadi ke-25.04. Adapun tingkatan upacaranya adalah kanistamaning madhyama, dan memang ada caru pancasata dasarnya, sedikit ada tambahan dari Ida Pranda Nabi Gede Putra Sidemen sebagai sang pemuput. Sang pemuput, ya. Nah, itu adalah caru pengurip bumi. Ya, tentu saja harapan beliau adalah ngurip, menghidupkan kembali, khususnya Pura Kahyangan Agung Pura Ekawira Ananta, dan umumnya adalah untuk alam Alam juga. Semesta, jagat ya, jagat semesta. Dan alam juga. Ya, tentu saja harapan kita dengan pujawali ini umat semakin, apa namanya, guyub, tentram, damai, peningkatan kesejahteraan, selamat di mana pun berada. Nah, ini untuk pujawali ini sudah confirm memang pukul Saking Serang, Banten, Ketut Sumadiasa nguningayang.